Sinzi vyizokora. Sijui vile ambavyo atakatenda. Kuko ari igihe ihisha. Maana kuna nyakati zifichika. Ariko ikintu cyose kinini azokora. Lakini kitu chote kikubwa atakachokifanya kiri mu dimension abiri. Kiko mu viwango viwili. Dimension finance, dimension voyage. Ya pesa na ya safari. Bisa n'ibintu bikenewe cyane kuri wewe. Biza ndo kinahitajika sana. Niko bimeze. Ndivyo ilivyo. Ustis peso. Turaza gutora igituma kuko tutapata sababu maana alphabet K nk'izina Kevin. Alphabet K kama jina Kevin iguma ingaruka. Inabaki narudi. Je munuzi. Mimi najua. No mukozi w'Imana yitwa Kevin. Ni mtumishi wa Mungu anaitwa Kevin. Uwo muntu. Huyo mtu afisa umugisha wawe. Yuko na baraka yako. Sinzi sano bifitani. Sijui uhusiano viko navyo. Uvuga ngo musa na Kevin. Watu wengi wanasema kama tunafanana. C'est pas une coïncidence. Uzogenda umurondere. Uende umtafute. Injire muri biro. Uingie mu ofisi. Azokwakira ndabizi. Atakupokea najua. Umubwire. Umwambie. Yuko abantu bavuga ko dusa. Watu wanasema tunafanana. Ariko ari umuvugisho yambwiye ko umfitiye umugisha. Lakini kuna nabii kama uko na baraka. Nta byinshi ufise. Hauna vingi. Sema. You have right. Bicha bimfasha. Sema itansi. No, ni maski. Please do. Mwihanga. Vumilieni. Nawe yanse kuvuga. Hata nikataa sema. Inshuti babona ibintu kumwe bizeye ko bazobana. Mwenye wanaona vitu mamoja naamini kama wataishi pamoja. Asanzwe asengera kwa Apotre Kevin. Anakutaniwa naombea kwa Apotre Kevin. Natahuye ko iryo zina ryanjemo kenshi. Niliwa hiyo jina likuja mara nyingi. Uzogenda. Uende. Mubwire ngo benshi bavuze ibi. Ari umuvugishwa yambwiye ko umugisha wanje uri kuri we. Kuna nabii kama baraka yangu iko kwa. Utera imbuto. Eske namubwiye ngo yimukire mu ishengero afise ivyo yavuganye n'Imana. Ariko azokome yibuka. Aendelee kukumbuka. Kwisi imwe mara urutonde. Ulimwengu wa kiroho niyo. None ko ntavuze jewe. Kandi maze kumbwira ibintu biritegerezwa kuba. Tena nishakwambia mambo mbili yanapaswa. Kandi vyose ni vyiza nanje vyo magutwenga. Tena yote ni mazuri naweza nipatia kucheka. Icyambere si faranga gae n'uburyo. Sivyo arukene. Sendo uliko unahitaji. Icyakabiri si bijanye n'amavoya. Cha pili si cha kuhusu masafari. Izoshitsi bikwiranye atatimiza.